Merhaba sevgili Sihirli Boğaçamız YouTube takipçilerimiz. Bugün sizlere yeni havlularımızı göstereceğim. Aslında bunların hepsi sayfamızda mevcut ama ben YouTube için video çekememiştim. O yüzden YouTube için de bir videomuz olsun istedim. Şimdi şöyle bir havlu desenimiz vardı ve biz buna şöyle bir motifle kombinledik. Tek kenarında 4 tane var. İki taraflıdır bizim zaten bütün işlerimiz, gördüğünüz gibi. Böyle bir havlu yaptık. Şurada görüyorsunuz epeyce çok havlumuz var. Tek tek size göstereceğim. Video çok uzun olursa belki ikiye bölebilirim. Ve tabii ki hatırlatmamı da yapayım. Burada gördüğünüz bütün havlular bizim Instagram hesabımız Sihirli Boğaçamız sayfasında görselleriyle var olan ve satışları olan havlularımız. Neden anlatımlı videoları yok diye çok yorumlar alıyorum. Çok mesajlar alıyorum. Sayfamızda, YouTube kanalımızda henüz anlatımlı videolar çekmek için oluşması gereken şartlarımız maalesef yok. Çünkü korona sebebiyle bunları yapan bütün kuzenlerim, yengemler Rize'de yaşadığı için tek tek bunlara gidip video çekebilme şansı maalesef ki yok. Umarım en yakın zamanda anlatımlı videolarımız da olabilecektir diyorum. Şöyle yine güzel, çok benim sevdiğim hardal tonlarında bir havlumuz var. Böyle bir Japon çiçeği uygulamayı tercih ettik bu havlumuzda. Yine dediğim gibi tek kenarda 4 tane motif var. Ekranda dik çekim yaptığım için çok net anlaşılmıyor. Ama bizim bütün havlularımızda genelde 4 tane motif vardır. Bir iki tane 3 motifli işimiz var. Bir tane daha modelimizi göstereyim. Benim yine çok sevdiğim bu havlu desenini ben çok seviyorum. Benim özel bir ilgim var bu havlunun desenine. Yine bu havlu deseninde uyguladığımız çiçeğimiz bu sefer bu tarzda bir çiçek. Yine tek kenarda 4 tane var. İki taraflıdır. Aynı modeli mavi renkle de çalıştık. Hemen onu da göstermiş olayım size. Mavi motiflerle de böyle bir kombin çıktı ortaya. Yine bu desen havluda farklı bir çiçek çalışmamız var. Şu şekilde. Bunları hep seriye bağladık. Çünkü ben üst üste koyup farklı renkleri aynı model ama farklı havluları, renkli havluları üst üste koyup fotoğraf çekmeyi seviyorum. Sihirli Boğaçamız Instagram hesabımız için. O şekilde güzel görseller çıkıyor ortaya. Yine bu havluda da şöyle bir rengini daha yaptık. Aslında bunu mavisini de yapmıştık ama mavisi şu an sahibinde. Satıldı. Bunlar şu an satışta olanlardan. Tabii siz videoyu izlediğinizde bilmiyorum bunlar hala satışta olanlar olur mu? Umarım tabii satılırlar ve biz daha farklı yeni modelleri yapmış oluruz. Şimdi bunları bir kaldırayım. Seriye yine devam edelim ama bunları şöyle bir kenara almam gerekiyor. Bu havluyu daha önceki video çekiminde göstermiş miydim? Çok emin olamadım. O yüzden uzun zamandır en azından göstermediğim görünmeyen işlerimiz vardır diye raflardan bazı daha öncesinde göstermiş olabileceğim işleri de aldım yanıma. Şöyle bir havlu modelimiz var. Tasarımı bize ait olan modellerimizden bir tanesi, çift kat çiçek uygulamalı. Böyle bir çalışma. Yine dediğim gibi bütün havlularımız zaten çift taraflıdır. Artık söylemeye gerek duymak istemiyorum. Böyle bir çalışmamız var. Yine bizim tasarımımız olan işlerimizden bir tanesi. Bu aslında epeyce eski bir işimiz ama kırmızı işleri nedense satmak biraz zor. Maviler, pembeler, morlar daha kolay satış oluyor. O renkleri sevenlerin oranı daha yüksek bence. Böyle kırmızı bir çiçeğimiz var ve şu şekilde farklı bir dilim ayrıntımız var. Tabi bu havlunun yeşil sebebiyle de satılmamış olabilir. Biraz açık böyle fosforlu yeşil tonlarında ama havlunun kendisindeki renk tonuna uygun olsun diye böyle bir renk kullanıldı. Görsellerde belki biraz soluk görünüyor olabilir. Ama birebir aslında havlunun renk kombiniyle yapılan, tasarımı bize ait olan işlerimizden bir tanesiydi bu. Bir tane daha çalışma gösterelim yine. Dediğim gibi az önce göstermiştim. Bu havluları çok seviyorum ve bunlardan çokça satın almıştım diye hepsine farklı örnekler uyguladık. Bunda yine tasarım bir çalışmamız var. Şu şekilde bir tasarım uygulandı bu havlumuzda. Şöyle ortasında, şöyle yaklaştırarak da göstereyim. Motifin ortasında böyle tohumcukları var. Şöyle büyükçe bir dilimde böyle bir tasarımı var. Arka tarafında da yine bu şekilde 5 tane motif uygulandı. Havlunun markası Gonca bu arada. Yine aynı desen bir havlunun farklı bir çiçekle kombinlenişi. Bu çiçeği de yengem tasarladı. Çok da yakıştı aslında. Çok da güzel oldu. Ben çok sevdim. Bu renk tonlarını sevenler için bence iyi bir tercih. Bu havluda 3 tane motif kullandık. Çünkü motifleri gördüğünüz gibi oldukça büyük.
Dilimlerin içerisinde de böyle bir yaprak konsepti uygulandı. Bir havlu daha gösterelim. Bu havlumuz aslında satıldı. Ayırdığım havlulardan bir tanesi ama daha önceki çekimlerde göstermiş miydim emin olamadığım için YouTube kanal videomuzda da olsun istedim. Ama şu an satılan işlerimizden biri. Bunu satıştaki ürünler arasına koyacağım. Önümüzdeki hafta içerisinde de kargolanmış olacak. Bu da yine bizim tasarladığımız işlerimizden bir tanesi. Çift kat çiçek konseptiyle yapıldı ön bölümü. Arka tarafında da şu şekilde 5 tane çiçek ayrıntısı var. Ön tarafı bu şekilde. Sayfada Instagram hesabımız, sihirli bohçamızda hepsinin yakın çekimleri mevcut. Oradan fotoğraf karesi olarak bakabilirsiniz eğer yapmak istiyorsanız bizim modellerimizden. Ama eğer bir Instagram hesabı sayfası sahibiyseniz lütfen bizim tasarımımız olan işlerdeki az önce gösterdiğim bizim tasarımımız olan işlerimizden de tasarımın sihirli bohçamıza ait olduğunu belirtirseniz gerçekten mutlu olurum. Onu da söylemiş olayım. Bu aslında şu an videoyu çektiğim an itibariyle henüz sihirli bohçamızın Instagram hesabında var olmayan işlerimizden bir tanesi. Gerçi toplu bir görselde kullandım. Oraya koymuştum havluyu ama tekli çekimini henüz sayfada paylaşmadım. Çok severek satın aldığım havlu desenlerinden biriydi bu. Kenarına da böyle bir çalışma uyguladık ve incilerle süslemek istedik. Biraz daha böyle kendini göstersin diye. Çiçekleri de asimetrik bir biçimde dikmeyi tercih ettim havlumuza. Yine iki tarafında 4 motifli bir çalışmamız. Çok fazla 3 motifli çalışma yapmayız ama bu havluda 3 motif kullandık. Çünkü bu sefer 4 motifli işlerde işleriniz çok pahalı falan deniliyor. Biz de madem öyle daha az çiçekle nispeten daha uygun fiyata gelebilecek tarzda işlerde yapabilmiş olalım diye 3 çiçek konseptli işlerde bu ay birkaç tane yaptık. Böyle bir hani şahane bir renk uyumuyla bir havlu modelimiz var. İki tarafında da yine motifli. Sadece 3'er tane kullandık. Farklı bir havlu göstereyim. Şimdi gelincik çok sevilen bir çiçek. Çok sevilen bir model. Hiç havluya uygulamamıştık biz gelincik modelini. Bir sürü uygulayan sayfa sahibi arkadaşlarımız var. Bu sefer bir tane de havluya uygulayalım istedik. Böyle mor renkte uyguladık gelinciğimizi. İki tarafında da 4'er tane, yani toplamda 8 gelincikten oluşan bir modelimiz. Yine bizim tasarımımız olan işlerden bir tanesini göstermek istiyorum size. Şöyle ki, şimdi ön bölümünde 3 tane dikdörtgen dilim var. Biz bu dilimi daha öncesinde çokça kullanmıştık aslında. Bu dilimi 5 defa, yani 5 dilim şeklinde, 5 her bir kenarda 5'li kullanmıştık. Hatta arka tarafında 10 tane minik minik dilimler kullanıp çiçeklediğimiz modellerimiz de vardı. Ama bunda farklı bir dizayn düşündüğümüz için dilimleri biraz büyütmek istedik açıkçası. Çünkü şu dilimi göstermek istiyorum size. Bu dilimin içerisinde işleme kullandık. Hem işlendi, hem yaprakları yapıldı. Hem böyle çok şirince bir tasarım fikri geldi aklımıza. Haliyle o dilimin biraz daha büyüyor olması gerekti. O yüzden 3 tane dilimle tasarladık bunu. Öndeki dilimi biraz daha da büyük tutarak, onda da şöyle bir havlumuzda var olan kelebek ayrıntısını da kullanarak şöyle bir dizayn yaptık. Arka tarafında da 4 tane dilimin arasına 3 tane motif koyduk. Sayfada yakın çekimi mevcut. Onu söylemiş olayım. Bir tane mutfak havlusu göstereyim. Bunun aslında ortasına inci de dikilebilir. Ki ben dikeceğim aslında buna inci. Daha çok kendini göstereceğini düşünüyorum. Böyle bir çalışmamız var. Yine çok sevilen, özellikle zaten kırmızı renktedir bütün gelincikler. Kırmızı gelinciklerle de bir mutfak havlusu yaptık. Bir mutfak havlumuz daha var. Şu şekilde. Bundan daha öncesinde el havlusu da yapmıştık. El havlusu da yapılabilecek genişlikte bir mutfak havlusu. Tek mutfak havlusu şeklinde şu an bunlar. Bu sefer bir takım havlumuz var. Hem el havlusu hem mutfak havlusu şeklindeki takım çalışmalarımızdan biri. Yine karamel tonlarda, böyle sarı karamel tonlarda bir havlu modeli. Büyük havlusunda 4, küçük havlusunda da 4 tane motif kullanıldı. 2 taraflıdır. Mutfak havlusu da dahil olmak üzere. Bizim zaten genelde bütün işlerimiz hep çift taraflıdır. Çok özel durumlarda eğer arka taraf yapılmadıysa da bunu zaten mutlaka sayfamızdaki görsellerin altında hep belirtmiş olurum.
Şöyle turuncu sevenler için, yavru ağzı ve turuncu tonlar sevenler için şöyle bir havlu dizaynımız var. Burada yapraklarda yeşil değil kahverengi kullandık. Şuradaki kahverengi konseptine uygun olsun diye. Bunda da tek kenarda 6 tane motif var mesela. Yine bir takım havlu geliyor. Bu sefer ağır ve özel çalışmalardan bir tanesi bu. Şimdi şöyle yakınlaştırarak göstermek istiyorum. Çift kat çiçek uygulamalı bir modelimiz bu. Alt tarafında şöyle bir çiçeğimiz var. İçinde bir kat daha çiçek ve tohumları var. Çiçeğin ön tarafına baktığınız zaman sadece bir çiçek gibi görünse de arka tarafında şöyle sepetin içerisindeki çiçek konsepti var aslında. Arka tarafında da şöyle bir ayrıntısı var. Bunu Instagram sayfasında görsellerimizde arka tarafında çektiğim görseller olacak. Eğer siz de yapmak istiyorsanız oradan bakabilirsiniz. Şöyle de bir dilim ayrıntısı var. Ben bu dilim ayrıntısını çok da seviyorum. Bu havluda da tek kenarda 3 tane motif kullandık. İki tarafında da var. Mutfak havlusunun sadece arka tarafında örnek çok ağır olduğu için arka tarafını sadece şu şekilde kombinledik. Çünkü çift kat çiçekli işlerde bir de 4 tane çiçek kullandığınızda çok ağır ve pahalı bir işe dönüşüyor. O yüzden 3 tane motif kullanmayı tercih ettik bunda. Bir havlumuz daha var. Bunda da yine 3 tane motifimiz var ama motifleri 3 motifli işlerde motifler olabildiğince aslında büyüterek yapıyoruz ve yanlarında da ayrıntılar olduğu için zaten aslında böyle çok küçük ve minik kalmıyor ortada. Boşluklar oluşmuyor. Yine aynı az önce gösterdiğim dilimin arasına uyguladığımız bir model. Yine çift taraflı, sadece her bir kenarında 3'er tane motifimiz var. Bir çalışmamızı daha gösterelim. Bu sefer lale yaptık. Şöyle göstereyim size. Yapraklarıyla, bunda da tek kenarda 4 tane lale var. Çift taraflı yine. Böyle bir lale çalışmamız var. Bunların hepsinin yakın çekimleri de Instagram hesabımız Sihirli Bohçamızda mevcut. Oradan bakabilirsiniz. Son olarak bir de mevlüt örtüsü göstermek istiyorum. Çok renklerine aşık oldum. Şunları hatta geriye alalım. Mevlüt örtümüz biraz daha net görünsün istiyorum. Çünkü çok emek verilen bir mevlüt örtüsü. Şöyle bir modelimiz var. Yine dediğim gibi Instagram Sihirli Bohçamız sayfamızda yakın çekimi mevcut. Farklı çekimlerini de kullanacağım sayfada. Henüz bir görselini paylaştım ama yakın zamanda yeni görsellerini çekmiş olacağım. Çok severek yaptığımız modellerimizden bir tanesi bu. Yan bölümünde çiçeklerin arasında şöyle göstereyim önce. Her iki çiçeğin arasında 3 tane şöyle yaprakçıklar var. Yan bölümlerinde ise çok sıkı bir biçimde kullandık o yaprakları. Şöyle ki normalde şuraya bir yaprak yapıldıysa bir tane de şuraya yapılır. Yani şu aradaki bölüm boş geçilir. Ama biz bunu çok mesafeyi küçülterek çok sıkı sıkı yaptık. O yüzden haliyle bu fiyata yansıyan da bir unsur. Biz de tabii ki bilirdik bir tane buraya, bir tane işte şuraya, bir tane şuraya, şu aradaki 4 taneyi sildiğinizi düşünün yapmayı, ama daha gösterişli ve daha ağır, daha şık bir şey olsun istedik açıkçası. Ben bunu özellikle kayınvalide bohçaları için çok uygun olacağını düşünüyorum rengi dolayısıyla. Genç kızların da, benim çok sevdiğim renk tonları olduğu için ben açıkçası bana hediye edilsin istediğim tarzda bir renk. Sevdiğim renk tonları benim. Umarım sizlerin de sevdiği renk tonlarıdır. Farklı renklerle de yapılabilir. Biz bunun pembesini de yapacağız inşallah. Öyle bir fikrimiz de var. Ne zaman diğer işlerimiz tamamlanır, başlayabiliriz bilmiyorum ama yakın zamanda inşallah pembesini de yapacağız. Instagram'da görmüştük bu modelimizi. Bir arkadaşımızın tülbent kenarına görmüştük. Yanlış hatırlamıyorsam sayfa ismini iğneminsihri.63'tü. Sayfamızdaki görselin altında kendisini de etiketledik zaten. Oradan da sayfa ismine bakılabilir. Tülbentte de çok yakışıyor. Tülbentte de kullanabilirsiniz modeli. Biz mevlüt örtüsünde kullanmayı tercih ettik. Farklı renklerde de çok hoş duracağını biliyorum. Arkadaşımız da birçok farklı rengini yapmış. Onun sayfasından da diğer renklerine bakabilirsiniz. Şimdilik bu kadar size göstermek istediklerim. Az önce motifli işlerle de bir video çektim. Onu da paylaşacağım ama sanırım öncesinde bunu paylaşmış olurum. Sonrasında sırada çok fazla işimiz var. Daha sıklıkla video çekmem gerektiğini biliyorum ama inanın çok fazla fırsatım olmuyor maalesef ki. Ama fırsat buldukça yeni videolarda görüşeceğiz inşallah.
Sihirli bohçamız iğne oyaları ile ilgili sayfamız. Onun dışında sihirli alt lifler de Instagram'daki örgü sayfamız. İki sayfamızdan da bizi takip ederseniz mutlu oluruz. Açıklama kısmında ben sayfa isimlerimizi de yazmış olacağım. Oradan da bakmış olursunuz. Herkese mutlu, huzurlu, sağlık dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.